jhŏng čiăng mŭt tơl tuč klei hdĭp, wăt tơ bi blah sui hruê, amâodah truh lu klei dleh dưn, yua ao msei hdrăng k'iêng khuăt, hŏng đao gưm yang blah sung drŭng, tơ ih duah. Snăn êlâo hĭn kâo bi mni lač jăk Aê Diê. Leh anăn lač jăk kơ jih jang phung găp djuê êpul ƀuôn sang anak Đêga drei. Anăn jing klei kâo lač anăn jih jang anak Đêga, Yuăn pia chung. Čar găp mnuih drei, djuê hriê drei. Leh anăn drei thâo klei kâo blŭ anei, leh anăn klei blŭ Êđê. Ăt Jrai ñu dưi hmư̆ mơh. Ăt ñu thâo hluh mơh. Drei thâo săng mơh. Snăn. Snăn hĭn kâo čiăng iêu mthưr kơ jih jang phung găp djuê êpul drei. Ya ngă ñu mâo klei srăng truh snei. Ară hĭn kâo čiăng blŭ kơ klei êwa angĭn lăn mrâo tiê mrâo anei. Kâo čiăng mâo klei mĭn blŭ tăng. Drei amâo mưn dưi thâo ôh, ƀiădah drei đăo leh kơ Aê Diê. Ya ngă, ƀiădah drei amâo mâo klei tăp, Yuăn pia anăn bi ƀĭn kơ anăn, drei amâo dlăng kơ anăn, yua anăn drei amâo thâo ôh. Drei đăo kơ Aê Diê, drei amâo ka thâo hluh thâo săng ôh. Drei đăo kơ Aê Diê, drei dlăng yơh, hlăm klei blŭ ñu ktrâo leh. Ară hĭn mâo klei ruă lu. Aê Diê ñu tăm pah. Ñu tăm pah leh kơ drei. Drei amâo mâo čiăng duah kơ drei. Snăn, kâo lač kơ jih jang phung găp djuê êpul drei. Aê Diê tăm pah leh kơ drei. Ară hĭn čiăng Aê Diê tlaih tăm pah si srăng ngă. Anei ênuk ñu bi dôk mtao Pharaôn. Bi kdơ̆ng hŏng Y-Môis. Aê Diê brei Y-Môis bi kâo tiŏ Pharaôn bi mtlaih ñu ƀuôn sang. Ƀiădah Y-Môis ñu khăng snăk. Ară hĭn, drei khăng, msĕ si Y-Môis mơh. Phung anak čư̆ čhiăng drei Đêga drei. Ka lač ôh. Ti čar, ti phung găp djuê mkăn, leh phung amâo đăo, ka lač ôh. Yơh phung amâo đăo anăn, drei thâo leh klă leh anăn. Ară hĭn phung đăo drei. Drei leh đăo hlăm mkei, drei ăt dôk ngă lu mta klei soh. Ih thâo dơr mơh. Khua Yang lač, jih jang mnuih soh leh ai. Jih jang mnuih klah đuĕ leh ai. Tơl amâo mâo klei guh kơang Aê Diê ôh. Sa čô kăn mâo rei. Nah, ih ƀuh yơh. Yua anăn hĭn leh bŏ klei knap săk. Klei ruă tŭ truh anăn ñu pia virus 19 anei. Yuăn pia, arăng pia ñu mâo anăn COVID-19 anei. Chúa Giêsu là Đức Chúa Trời, là rất yêu thương của chúng ta. Nhưng mà chúng ta rất cứng lòng, cứng cỏi, không thờ phượng, không tôn trọng, không vâng theo luật pháp của Chúa, không đọc Kinh Thánh, không xem lời Chúa. Amâo čiăng dlăng klei blŭ. Amâo čiăng dlăng klei blŭ. Anăn yơh hĭn corona ñu tăm kông drei. Drei đăo Aê Diê dôk ăl, dôk čôñ, dôk nač, đa dôk klei dăp. Đa dôk klei tluh ƀô. Đa dôk klei luar. Klei mplư mniê, mniê mplư êkei. Phung knŭk kna. Klei dăp, hŏng klei hgăm, ƀơ̆ng prăk lu. Đa jăm tŏk anei, đa jăm tŏk dih, phung kơ mâo. Phung knap mñai, ƀơ̆ng klei knap mñai. Aê Diê săp tuh klei anei nă. Ih ƀuh yơh. Klei wah jih, ƀăng arăng čuh, ba lŏ, ya. Nă čuh, ară hĭn. Arăng čuh drei hŏng asăm anei. Sa drei Aê Diê srăng plĕ drei mngăt drei hlăm war pui. Ênuk phŭn dô, ƀiădah phung Israel khăng leh bi kdơ̆ng Aê Diê. Ênuk phŭn sĭt Đức lah, đại chiến thứ hai, thứ nhất lah. Ih ƀuh yơh. Ih tăm dlăng lịch sử tiểu sử. Ta ƀai ăp djiê jih, nao ba lŏ čuh jih, klang ngă bơ nut ao. Kđeh, kơčiă, ih ngă, ih ngă. Phung nao Hitler, čăp ih dih. Ih ngă, ih dih, bah, anăn jing sa klei hriăm kơ drei, ƀiădah drei amâo čiăng hriăm. Aê Diê ktrâo leh drei, Aê Diê lač hlei pô duah ƀô̆ mta kâo, kmhal klei soh, wah lač, kkui kâo, mâo ai tiê mčah Aê Diê srăng bi hlao drei, Aê Diê bi hlao lăn čar drei. Bi hlao jih jang găp djuê drei. Hlăm dŭm hră 2 Klei Yăl Dliê, ñu čih leh, kdrêč 7 leh 14, čih leh. Tơdah Sa čô amâo dôk bi kmhal klei soh, si ngă. Aê Diê dôk ngêñ ti anăn. Vì Đức Chúa Trời yêu thương thế gian đến nỗi đã ban con một của Ngài. Ai tin con một của Ngài được sự sống. Ai không tin một con của Ngài sẽ bị rủa sả hay là bị thành đầu. Ih ƀuh yơh. Hlei pô đăo anak Aê Diê mâo klei soh mâo klei hdĭp. Đăo bi sĭt, đăm bi đăm bi yơh. Ƀăng êgei đăo ai tiê tơ̆ng thê. Ƀăng êgei ti đăo, drei mâo klei, ƀă lăk drei klei tluh. Tluh tŭ anei, tluh anei, amâo čiăng drei kơ Aê Diê, amâo čiăng klei bi mguôp, amâo čiăng mâo klei wah lač ôh. Dlăng nao phim anei Facebook, phim phiơr, phim lu tŭk tŭl, ñu pia Playboy, phim Playboy, ñu pia. Dôk anăn yơh, yang jhat srăng mă ih, mă mngăt ih. Aê Diê amâo mâo dôk mbĭt drei, Aê Diê amâo mâo kiă kriê drei. Anăn, corona ñu dưi ñăp, dưi djŏ ih. Ka lač ôh anăn, phung mâo, phung đăo tín đồ. Wăt phung khua pô mtô, mtô, kăng ngă djŏ mơh. Klei blŭ. Hưp ham, tŭm nơ̆ng truh lăn ala anei. Khua Yang brei ih đăo hŏng jih ai tiê, hŏng jih klei mĭn, hŏng jih klei ktang, hŏng jih mngăt drei. Hdơr mâo Khua Yang Yêsu, tơdah hlei pô čiăng tui hlue kâo, drei klă kyâo bi kal ñu. Čhĭ jih jang ngăn drăp ñu. Ih srăng mâo ngăn lu hlăm ti. Nah, anei. Săm lei ih arăng čuh, hlei anôk gơnam tam ih. Hlei yua anôk. Mâo pô yua, mâo pô yua ôh. Tất cả của cải là ai? Ai được hưởng? Thuộc về ai? Để vắt, đốt. Anei, tiền bạc hàng tỷ, hàng trăm. Đốt, bỏ hủy. Đó. Ƀiădah ih phải lo linh hồn ih. Lo bi mngăt ih. Mngăt drei, mngăt drei ñu quý hơn vàng, quý hơn tất cả những tài sản. Nah. Ih ƀuh yơh. Tơdah Aê Diê kiă kriê drei, dơ̆ng mơ̆ng mngăt truh kơ drei, drei bi mơak kơ ñu. Bi mơak kơ Aê Diê, Aê Diê găng kơ klei ruă ŭt anei. Khua Yang lač. Sa Yuăn kơ sa lăn, lăn dua păn. Hlei pô hưn ñu jing mnuih soh ñu mâo klei jăk mơak, hlei pô mdŏ klei soh ñu mâo klei jăk mơak ôh. Anei. Khua Yang khăp hlei mâo ai tiê mčah. Khua Yang khăp hlei pô wah lač kơ ñu. Akâo kơ ñu. Hlei pô akâo srăng mâo, hlei pô khăp ƀăng phă srăng pŏk kơ ñu. Arăng hĭn corona lu brei ih wah lač. Wah lač pơkơtang biă. Brei ñu đuĕ. Đăo sĭt. Brei mơ̆ bi khăp tăng djuê ana drei. Ka ai năm găng hŏng khoa học nhà bác không làm được chuyện gì, không làm được gì hết. Chỉ có Chúa, Đức Chúa Trời của chí cao mới làm được. Ih akâo Aê Diê, Aê Diê brei mtam yơh. Aê Diê bi rai hĕ tŭ anăn, Aê Diê mgang yơh. Ih akâo phung khoa học, ñu khoa học không làm gì được. Phung knhâo ñu amâo mâo dưi ngă. Ñu không mâo dưi ngă sa mta. Hă? Ƀiădah ñu ăt mâo mơh ñu mgang hlăm kđeh êrah anei. Ƀiădah hlăm mngăt klei myang ñu amâo thâo ôh. Aê Diê pô hrih mjing atŭ mnăn yang drei. Jih jang kyâo kăn hlăm êa ksĭ hlăm dơ̆ng jing ñu yơh. Arăng hĭn mnuih drei jing. Sĕ pia mnuih msei, pia mnuih mai adhâo. Dih kơ drei thâo. Ƀiădah kđeh mnuih anei drei amâo thâo. Tơdah Aê Diê brei mtŭ lĕ, ñu dưi mơ̆ kơ̆ng, amâo dưi kơ̆ng. Tơdah Aê Diê brei angĭn, ñu dưi mơ̆. Nao kơ̆ng amâo dưi ôh. Tơdah Aê Diê brei êa hjan lu, êa lip ñu dưi mơ̆ kơ̆ng amâo dưi ôh. Đức Chúa Trời làm, con người ta không được cản được gì hết. Cho nên ih kkuh akâo kơ ñu, Aê Diê mgang. Cho nên hĭn yang jhat ñu tuh leh anăn. Yơh, Aê Diê ñu amâo mgang drei. Yơh, drei khăp lu klei jhat đei. Amâo khăp ôh klei jăk, amâo khăp ôh klei doh. Khua Yang lač, doh jăk, doh jăk, doh jăk, Khua Yang Aê Diê, pô myang, pô srăng drei, ñu srăng amen. Ñu srăng mâo amen. Arăng hĭn. Ih thâo hlăm klei blŭ, hlăm Yuăn pia hư ước. Ñu blŭ leh. Tân ước ñu blŭ leh. Ƀiădah drei amâo čiăng dlăng. Aê Diê bi mŭt kheh kơ phung kkuh kơ yang anăn. Ƀiădah phung anak phung đăo drei mơh. Lŏ ngă lu mta klei soh mrâo klei anei. Drei amâo mâo kmhal. Brei ih, čei Pôl brei ih kmhal wĕ. Jing knuih mrâo, klei mĭn mrâo, klei hdĭp mrâo, klei tlao mrâo. Brei ih jing čei knuih Aê Diê. Anăn yơh klei Aê Diê blŭ leh anei. 1 Timôthê kdrêč 3 êlan 16. Jih jang klei Aê Diê blŭ, kbiă mơ̆ng Aê Diê, ƀuh êwa mtrŭt, bi hriăm răng klei kpă. Ƀuah mkra hŏng klei kpă ênô. Ƀuah mkra klei kpă anei, arăng ƀuah mkra anei. Arăng čiăng kơ mâo klei drei mâo klei jăk, arăng čiăng drei mâo klei siam, Aê Diê čiăng drei mâo klei tăp mđơr. Anăn hĭn phung đăo djiê săn săn lei, vì công việc của Đức Chúa Trời. Kyua bruă Aê Diê, anei yơh khua mtô kơ phung dĭng buăl Aê Diê kơ hưn, kơ săn săn lei amâo hngah ôh. Amâo tui hlue lăn ala, amâo tui hlue kđeh ôh, amâo tui mnuih ôh, tui hlue yang. Đăo kơ yang. Ti sang Aê Diê drei, hlăm drei. Ti ih amâo thâo ti sang Aê Diê, Yang Mngăt Jăk Aê Diê dôk hlăm ih. Tơdah sa čô bi rai sang Aê Diê dôk rai. Anei hĭn drei bi rai sang Aê Diê anei. Ih thâo mơh? Drei pô bi rai mă drei pô, drei ngă drei pô. Ƀu djŏ mơ̆ng arăng ngă. Aê Diê ñu pap kơ drei. Ơ jih jang phung găp djuê ñu pôl anak jih jang Dega, drei lŏ mĭn ƀiă anei. Ară hĭn phung ayŏng adei, khua pô mtô dĭng buăl Aê Diê, ăt klei Yuăn ñu hưn klei Yuăn, klei Mi ñu hưn klei Mi, klei Prăng ñu hưn klei, klei Trung Quốc ñu hưn jih klei anei. Dôk kman jŭ čhap anei. Čiăng drei kmhal klei soh. Ih lač đuĕ thâo kơ Khua Yang ôh, ih đuĕ thâo Yêsu, Yêsu amâo brei kơ drei anăn, Yêsu ñu bi hlao mnuih ruă duam. Yêsu bi hlao mnuih bum ală. Yêsu bi hlao mnuih wên. Khua Yang tơl ñu pap, phung krô jơ̆ng kngan amâo thâo leh, djŏ phung Aê Diê bi hlao ñu mơh. Amâo seh huă ñu ƀơ̆ng, Aê Diê brei mơh. Ñu čiêm êbeh kơ 5000 čô, 3000 čô. Êbeh djah mă ƀơ̆ng anăn 12 bai mơh. Ayŏng H'Mrih anôk djiê leh, Y-Lazar. Hia, huĭ mâo klei ênguôt anei, đei. Yêsu bi hlao bi hdĭp, čiăng thâo anak Aê Diê. Khua Yang lač kâo jing êlan, klei čĕ hnĭp, leh klei hdĭp, amâo mâo pô nao kơ Ama knŏng hŏng kâo. Tức là Đức Chúa Trời là chân lý. Đức Chúa Trời là chân thật. Đức Chúa Trời là chỉ hướng dẫn đi con đường thượng đế. Đó. Đức Chúa Trời của chí cao. Đức Chúa Trời là Alpha, là Omega. Vua là muôn vua, Chúa là muôn chúa. Mtao jih jang mtao, yang jih jang yang, khua jih jang khua. Đó. Tổng thống dưi bi mtlaih amâo mâo dưi. Mnuih dưi bi mtlaih amâo dưi. Drei jing drei hă. Jing drei kiă drei mà tạm thời được. Anei hĭn tranh giành čiăng lăn prŏng. Tứ juă jing mnuih. Aê Diê amâo čiăng. Drei dôk čăp anei dôk msĕ sang krư̆ lah. Drei mâo ôh krư̆ lah. Anăn drei čiăng blŏk drei, drei đuĕ mơ̆ng anei. Drei đuĕ mơ̆ng krư̆ drei nao dôk hlăm ƀuôn doh jăk Aê Diê. Aê Diê čiăng bi rai hĕ mơ̆ng lăn sat anei. Aê Diê čiăng krư̆ hĕ phung yang jhat 1000 thŭn. Leh drei čiăng dôk lăn ala. Tloh 1000 thŭn dơ̆ng. Leh anăn yang ñu lŏ pŏk. Yang jhat msĕ si lăn duah. Tơgŭ hriê. Čiăng năm plư mơ̆ng ƀiădah pui mơ̆ng êgei čuh kơ ñu. Bi rai ñu. Jih jih. Amâo dôk sa čô. Plĕ pui. Khua Yang lač, nĕ anei kâo hriê djăl. Kâo ba brei klei mưn kơ ih. Tui si bruă ih ngă. Đức Chúa Trời đem quả phần thưởng tùy công việc của chúng ta đã làm, nhỏ lớn, tốt hay ác, Đức Chúa Trời phải xét của chúng ta. Ñu srăng ngă leh. Snăn kâo ăt bi mni lač jăk Aê Diê. Lač jăk kơ jih jang phung dôk hmư̆ anei, hlăm video anei. Ih srăng ƀuh trăn lăn mrâo, ti mrâo, leh anăn srăng hmư̆ lu hĭn tnap. Anăn kâo mjưh tăp anei. Amen. Ară anei kâo jing kahan Krist, jhŏng čiăng mŭt tơl tuč klei hdĭp, wăn tơ bi blah sui hruê, amâodah truh lu klei dleh dưn, yua amsei hdrăng k'iêng khuăn, hŏng đao gưm.